Chalo. O borok thangya da ang tihim. Bathagade anna si. Tokhadi. Chini Monu Park o phaijak, Longtrai Valley. Iko, iko mokhe hero. Phaijak bwsarok bai tongo, ani logini bo phainai, borok phaiya ko. Okay. Tei masa tongo, buni buma bo tongo. Ayang ya, yang tei se, ongkho. Okay. Tabuk thangwi tongo, bo hwnkha ayang scooty bai thangsoka. Je hwnkhe tabuk thang tongo. Park to toro. Phunukgana ang khai himna si se tongkha. Happy Christmas! Bolo. Happy Christmas. Tini khe Christmas ni chwng bo park o beraina phaio. Hwnkhe chwng to Hindu. Hwnkhe plus chwng bo Christian no kebo invite rwnai kwrwi. Hwnkhe park o phano berai hinwi phailaikha. Ha? Tam ang slow ang himmaya papa. To ang Himni cholo, naisingni sika, hwnkhe aboni bagwi ani logi songbo phaiya ko, bo phainai, himnai seleng, himwi maya lengo. Hwnkhe joto kha khlai je Christian rok to jotono busy wngna bongni program rok je tongmani miyan rokni simi se horok ai khna. Kwswng khe to invite bo rwnai kwrwi kha. Oi, aste, brake kwrwi tangdi. Kwlainai. Torok swng thana mano, mura o. Oi, brake ta khaidi tha. Ba, obo naithokmani iko. Eco Park hinwi swijak. Kya? Lengsogo ba ma himmaya. Ih, o mura o. Thangdi ni bachai tongo. Sok paikha. Lengsoka. Kolomani kurkar chukung marchu. Ang logini khe se sok paikha, borok sok painai, sok painai. Ari chwla sikla rok se sok painai. Sok paikha, obo khe tao se phaio. Chwng khe to scooty phaikha, bo khe bike bai phaikha. Tai tongkha Subhas sok paikha na. Nini banda bwrwi ticket tankha. Kolomani kutok se ma kusu, ang ayang tihimwi phai, aswk himya. Obo nang himya ekdom, aram no thaio. Ba. Ta suna rwngya. Oro he he oro tong. Is. Sona rok sinai jagula bo sokhe bejal ongnai. Kaham na asuk ridi. Aro borok thang. Ei, dui jona, dui jona pakuk di. Kadi baba, kadi. Thani. Ei, kene kadi. Aswk nong banta raja montri jaga khali mangala. Ei. Nini dara khe park o phai laina maro, ta mobile thwng sala. Nwng le nini dara bai kwthao kisa sai khna rwgani. Oi dara. Ta, ta, ta. Tabuk. Don than naitung nai gede, oh, ma, ta soroi de tong hwno. Khichirang khiching nai baba ta soroi sidi. Oi, papa yang twi se phainai. Thang sire si nogo salbo thang tongo, bwsani tuition tongo 4:30. Ni tabuk 4:15 rok wngkha, tabuk nogo thang. Papa tongmani ni madam phaiya iko ha thana mungjagwi tabuk. Mas hwnkhe phaimano daily nwng omo hai hwnkhe mama papa phaino ba madam naising tong hwna. Tak park bondo rwnai 5ta o, taso 4 wngkha. Ani mask se mankha. Borok kwrwi aro. Tong si tongkha. Borok lerwi tongkha, bupha khai. Kabui tongkha bupha naitugwi. Ee, phaikhe. O kathang san baba bomo kana mungkha. Thupi thupna baba. Thupi thupna. Tabuk khe dogano kisa cha nanglaina hinwi bathaklaijak. Oro kaisa cha dogan tongo tei oro chajaknai rokbo mano. 10 taka ni rwkha kha waisa no. Bwswk ni bo? 5 taka. Abo no 10 taka ni rwkha. Tei kaisa ri, tei bo kaisa, kaisa kaisa ri phai di. Bisi kwtwi ta khlai di do, dudh kisa kolom khai di. Naila kwtwi bisi. Cha twi sa, tei kisa kom khlai di. Tamoni banai bono? Imo veg momo do? Chicken momo do? Chicken momo. Aro sini bogo? Rwma! Rwmai nahar phaikhe de. Nogo sokpaikha, lengsukha, hor wngsukha. Pura andro gundra wngkha tei tamo mwkhang sukna kho. Bisina se tabuk lengsukha thunani. Bapre, aswk khe mobile nai tongya. Mama, ako kisa, kisa, kisa. Mama, please, thuna phuru Maggi chana. Mang ta sungani thuna hwnmani. Maggi chana, please. Mama ta sa mai sa bayo. Mai sa sai maliya, ang kha to mai sa liya. Bwsano hwn charkha. Kwchang mane rwjai sumui thuna se ta thuna so. Nwng tong di thuya khe nwng lai bwtha de ang le thuka sika baba. Ooh, nini a game nai. Ani, ani video game, please. Ani video game. Da ho. Bab, tei kisa kore khadi. Kore khaija. Thuna se joto no Happy Christmas advance, Happy New Year. Hwnkhe game thwngo. Hwnkhe game ni video phunukna phubo. Wngkha tei nukjakya ang bokhorok ni toko thuna thuna mar wngkha. Aw. Hwnkhe aswkno kok jotono no hor kaham, good night.